Йывӑр чирленӗ хыҫҫӑн паян Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ Ольга Пачалкина ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Юлашки вӑй пӗтиччен те сценӑран уйрӑлман вӑл. Артист 41 ҫулта пулнӑ. Ольга Пачалкина Патӑрьел районӗнчи Палапаш Нӑрӑс ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче 20 сезон сцена ҫине тухнӑ вӑл. Тӗлӗнмелле ӗҫчен те пултаруллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ ӗҫтешӗсем. Кашни сезонта пилӗкшер сӑнар шанса панӑ ӑна. Пурӗ утмӑла яхӑн сӑнар пуҫтарӑннӑ. Вӑл хӑйӗн пӗрремӗш сӑнарӗпех куракансене те пире те тӗлӗнтерчӗ. Сидоровӑн «Кӳршӗ хӗрӗ» спектакльти Дина сӑнарне калӑпласа вӑл Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗ номинацинче ҫӗнтерчӗ. Ун хыҫҫӑн, паллах, эпир унпа ҫав тери нумай спектакльте пӗрле вылянӑ. Асра юлнисем, паллах, вӗсем Ваня Кука, Чеховӑн. Унта вӑл Соньӑна вылятчӗ, эпӗ Войницкине выляттӑмччӗ. Спектакль вӗҫӗнче иксӗмӗр те макӑраттӑмӑрччӗ. Артистка пӗчӗк ачана та ырӑ чунлӑ, характерлӑ сӑнарсене те калӑплама пултарнӑ. Ача-пӑча спектаклӗсенче вара чӗрчунсене те выляма тивнӗ. Ун пек артистсем вӗсем репликӑпа пурӑнмаҫҫӗ, вӗсем чунпа пурӑнаҫҫӗ, вӗсем туйӑмпа пурӑнаҫҫӗ, вӗсем куҫран пӑхса сисеҫҫӗ партнера алӑпа, хусканусемпе туйса тӑраҫҫӗ, кам мӗн калас тенине. Оля вӑл чӑн-чӑн ҫамрӑксен театрӗнче ӗҫлемелле артисткӑччӗ. Йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Унӑн юлашки ӗҫӗ «Ҫуркуннене кӑтартӑр» инсценировкӑри микроскоп сыпӑкри Зоя сӑнарӗ. Юлашки вӑхӑтра интервьюсенчен пӑрӑнма тӑрӑшнӑ вӑл. Ҫапах та ун чухне хӑйӗн сӑнарӗ театр пирки калаҫрӗ. Питӗ патвар, маттур, хӑюллӑ арӑма вылятӑп. Упӑшки килет те калать, эп укҫа ҫухатрӑм тет, 120 тенкӗ. Ҫав вӑхӑтра вӑл питӗ пысӑк укҫа. Ҫавӑнпа та унта пуҫланса каять. Эпир ӑна уҫӑлӑхпа, чунлӑхпа илесшӗн халӑха куракана. Чун, хамӑр чунра мӗн пур, ҫавна кӑтартса парасшӑн. Ольга Пачалкинӑпа авӑнӑн 29-мӗшӗнче Шупашкарти Граждан урамӗнчи йӑла залӗнче кӑнтӑрла иртни икӗ сехетре сывпуллашӗҫ. Ӑна тӑван ялӗнче пытарӗҫ. Усал ҫын артист, художник пулма пултараймасть. Мӗншӗн тесен артист чунпа вылять, унӑн чунӗ таса та ҫутӑ пулнӑ.